Harimo amazi aha ngaha. Harimo amazi ngaha. Aha. Ntabwo Icyo twovuga, nibaza ko twotangurira ko no guhoza abenegihugu birasanzwe bafise ibyo badandariza muri ino soko, kuko ni ibintu bibabaje cyane kubona uru rukurikirane rw'amasoko agumasha. Tubanza cyambere cyo guhoza ababuriye ibyabo ngaha. Ibisigaye icyo byavuye ko nibaza ko byoza mu matohoza agiye gukorwa, kuko no muriro wadutse mu gihe twari mu nama aho kuri Donatus. Mugabo bisaba yuko abari muri leta twakwihutira ngaha kuraba. Hanyuma twagira dushimire kandi n'abajejwe umutekano bashoboye kuhashika hakiri kare, ko murabona yuko naho umuriro washoboye kwaduka bashoboye gutabara kandi bashoboye gukinga. Icya gatatu, nashaka gushimira bene igihugu basanzwe badandariza muri ino soko ngene bashoboye kuhabera runtu. Nta by'ubusuma nk'uko mwabibonye byabaye, babaye byo gufashanya, aho bitashikiye bagashobora kubishyira ku ruhande. Ikindi nuko twamenyesha yuko leta iriko irakurikirana hafi cyane ibiriko biraba. Nibaza ko vuba ashobora gusohoka ingingo zijanye n'ingene dushobora gukinga. Nibaza ko ari ivyo twovuga. Ico byavuye ko sico gihambaye ubu. Twavuze yuko amatohoza agiye kuba. Harimo amazi ngaha. Television Tanganyika. Television Tanganyika.